kacherap, mane pini PGR VGR aputhak a-meeting aputhak alamsi nelitum ta ning kangsam pen Hawaipur amoja pen kevang nelitum ta lasi kerap chepajirdun lapulo anuttin bangphu ason along along pen kevang abangphu atum ta nelitum ta lang chepajirdun pu lason pajir ponnang pu aphan le he. Laso aputhak si nelitum ta dak nangchetongdunlo lapen meeting ta pini bang, itum ning samlo je Karbi arat do-an chetonglo. Lapen non PGR VGR aputhak alam bang, upan tong chunji ne labang ke sob bang dura chinilo. Lasi nelitum bang non dak do Hawaipur amoja pen nelitum matro nelitum ning kangsam pen nangchepajirdun bang ke lalo je nelitum bang anuttin abangphu bang ta lang nelitum ahin pen nangcherap chepajirdun bang ke Hawaipur amoja pen bang ke laso lang nangpajirdun si ke bang. Labangso eviction aputhak nanglitum kopilo ning? Nelitum bang ke un prapjin non penap male, PGR VGR aputhak alam ke eviction kuri der ason der pano si nelitum ning arongji pu bang lo, nelitum ning samang lalo. Penap bang bom male PGR VGR aputhak eviction kuri der pute neke pano si ning arongji. Nelitum Hawaipur amoja pen an kevang atum bang ke. La-anlo nelitum ningje thei bang je PGR VGR aputhak alam bang ke eviction kuri der pusi nelitum ningje theilo. Penap amat tame nelitum la-anlo nelitum ningje thei ke nelitum ahin bang ke. Nelitum bang ke. Lahenlo council asor aphan chunini bang ke penap bang bom man unte nelitum aphan notice pinangne nelitum aphan bang ke la je PGR VGR aputhak bang ke kiputanglo ke PGR VGR along aputhak bang ke Karbi Anglong Council bang kachari atum bang ke notice pinangne pu ansi kipu. Ta notice piji pu punangnelo. Unte penap amat ta eviction nangkuri deno. Dike la-anlo neli chuniri bang contact council chari atum bang pu wan dan de puji ke. Ani amen sungdung delo. Penap amat bang non eviction nangkuri non. Neke la-anlo kipu tame neli ahin pen bang kipu tame bang ke nelitum Hawaipur amoja pen kipu tame bang ke la-anlo penap amat eviction nangkuri non. Dak ke komane aphan arjunai mane mane imina along along si ako anu kape bang arjunai pu ke alam si vil dak ke. Penap amat bang ho. Ne un-e de nephan nangpilo ne claim theke. Ne penap amat claim ila hela ma ke. Kopilo de, itum CM dokok ke pa anu kape bang arjunai alam si vil mati la dak ke. Dak bang non, eviction nangkuri non. Dak notice pinan dak ave. Okhom Sorkar dak pulo ke. Eviction nangkuri non. Dak notice pinan do. Unte itum ke notice pijok plot. Bang non notice tang pita nangnelo eviction nangkuri pinon direct. Neke la-ansi pupo. De, itum Autonomous Council chari bang puto hanta neke pui alam ke la-anlo je bang non eviction nangkuri non. La-an cholo pupo. Ala pen a-VC lo pute mo ke nanglitum adai chenangpo council asor kachari atum angsi. Neke la-ansi puji. Lapen abat ini puji si pupelo.